মাধববাড়ি ভিলেজ কমিটি ने प्राइमरी कमिटी ने उद्योगे चीनी टीटीडीसी ने चेयरमैन चीनी कैंडिडेट चीनी borong kanang jagodish debormano kaisa borong yapama pandangkha o pandani yagulo jang chini panchayat ni kaisa scheme ni under o jara rega tangnai rega samung khainai bongno takari bagi tongo o takari bai jate borok agami dino kaham ke samung khaimanai samung khai rega khai jibika khainani bagai je mani nangmani obo jang tini kaisa rekha bongno bakha tei bwskang ni je kwbangma chini gram panchayat ni je scheme tongnai jang o para o jotono provide khainai je nangmani borok no bong jotono nai je nangya borok bongno jang riya tambo engke je borok je mani nango borno 100% puilar na bagai jang chai tongnai tai ang sanamo jo chini joto amchai ni jara leadership tongnai rok borok bojote leaders rega tangma jaga leaders komungoi baiki leaders ono samung tangdi leaders ono samung tangi kaisa chini rajyo kaisa message sudi je leaders bo magna rangnaya samung tangi rangna nai omhai jate mentality phaina nangnai jat tam nengkang ke omhai mentality phai ke jeng chini dise jeng aguk maya tam ke sacrifice omhai ward rok jeng tabuk chini ketal yem da suhel tai kwbangma tongo borok bongni skot yakaro tambo ke bongni skot yakar man ke borok tau corona bemar bui mai ma sayang tongmai tuima nangya para rok tuikri oborok no rang fan rice khainani ba rang no basirina ni o rang no da khato ব্যবহার kharina ni bagai borok bongni skot yakaro omhai sacrifice rok no jeng naisi kang chin para leaders rok sacrifice khain nangnai magna jeng rang tanadi kebo leader tongkhane rega rok magna rang tanadi ta habrudi jotono samung tangnadi je borok samung tang nango bono samung